melakukan praktek batu efektif pada pasien. Apakah diizinkan? Ya. Selamat siang, Bu. Saya perawat Nisa yang akan membantu Ibu pada shift yang hari ini. Kalau boleh tahu, Ibu apa menderita batu efektif? Gejalanya bisa keluar atau tidak? Tujuan saya di sini akan membantu Ibu melakukan batu efektif agar lendir bisa keluar dan bisa dan tenggorokan Ibu agar nyaman. Apakah Ibu bersedia? Baik Bu, untuk selanjutnya angkat kedua tangan di atas bernafas 2-3 menit, lalu condongkan. Ibu, saya mulai ya. Ibu yang pertama angkat kedua tangan di atas. Selanjutnya nafas 2-3 detik. Ketiga, condongkan badan ke depan, lalu batuk. Sudah paham Ibu? Sudah bisa dipraktekkan. Ini Bu tisunya tentunya. Ibu minum terlebih dahulu ya. Ibu bisa batuk sekali lagi, bisa. Bagaimana lendirnya, kok mau keluar? Iya. Baik Bu, ini untuk tindakannya sudah selesai. Nanti kalau Ibu butuh apa-apa bisa panggil saya ke extension ya. Saya Nisa Yuda sudah melakukan praktek batu efektif dengan pasien merasa lebih nyaman. Diakhiri pada hari Senin tanggal 7 Agustus 2023 pada pukul 12.59, diakhiri dengan nama terang dan tanda tangan perawat.